Bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing. Mơnit anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi pơhing phrâo anai, rĭm hrơi mông, kơ ană ayŏng adơi plơi pla tŭ čang rơmang. Yua anŭn tơlơi pơhing anai lĕ, jing anai tlam anai lĕ, jing mơi hmâo mơnit mông pơdah đĭ. Yua dah phrâo biă mă mơ̆ng guah anih, kâo pơdah đĭ, samơ̆ guah anih ƀu hmâo mông lu biă. Kâo jing mă bruă anai pơdah brơi kơ ayŏng hrơi sosel ayŏng adơi ah. Anŭn mơguah kâo hmâo kăn hmâo lăm mơ̆ kâo gun bruă mơ̆. Yua anŭn rơkâo pap ñe kơ abih bang ayŏng adơi ta krăp lăng, asăp kơmơi pơdŏng blŭ anai, ruă ruê anai, kơ brơi ih thâo čang rơmang. Yua kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp met wa, tui hăng kơnuk kơna Yuan, pul Yuan klin anai lĕ, Việt Nam anai răk iâu tơ ñu. Laih dơ̆ng kiăng nao pơtum, pô tơpul kơ djă bruă, laih dơ̆ng hăng tơlơi gêh gal, tơlơi phiăn mơnuih. Amăng anŭn nao hăng tơlơi sĭ mlĕ, hăng tơlơi mă bruă, hăng ñu ƀuăn krơ̆ng hăng arăng. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh, ƀu hmâo blan anai, ƀu thŭn anai ôh, lu wơ̆t laih arăng iâu. Tơ ñu nao pưp, nao tŏm arăng samơ̆ abih bang tơlơi anŭn lĕ jing ñu mơdĕč mơda sosel ayŏng adơi ah. Anŭn mơnit anai kơmơi kiăng brơi kơ ayŏng adơi ta thâo mưn ƀuh klă. Ră anai ñu tui kiă kriê, ră anai ñu tui wai lăng kơ ană ƀôn sang ta anai. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng lĕ ñu tui lăng, tui wai lăng kơ ană ƀôn sang ta. Ră anai ñu păn kơ ta ñu mơ̆ng phŭn kha. Wơ̆t mơi dŏ čar Thái Lan kar kaĭ mơ̆n. Yuan hơnai lĕ abih bang bruă ñu tui, ñu čur tơm, laih dơ̆ng ñu, đa ñu ngă pha ñăm, đa ñu ngă pha braih đa, wơ̆t mơ̆ng anŭn wơ̆t cộng sản mơ̆n. Laih wơ̆t gah tơpul đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Hơnai gah tơpul đaŏ, hơnai tơpul Yuan kiă kriê anai mơ̆, biă mơ̆ng Siu Kim. Ăt ñu plư. Dăng ană ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆n, kiăng mŭt hrŏm tơpul kơ ñu, anŭn kah ñu tui nao ƀơi kơnuk kơna mă bruă anai. Anŭn kơ tơlơi tŏm klôm anai met wa, kơmơi kiăng pơdah đĭ abih bang. Khă dah ñu plư, khă dah ñu iâu mơthưr kơ ană ƀôn sang ta tơm, samơ̆ ñu ƀu hmâo găl hăng tơlơi phiăn ƀu anih quốc tế ôh. Yua ta thâo mơ̆ met wa, ñu ƀu găl. Ñu lĕ tơlơi phiăn kơ ană Yuan kơ ñu pha. Pơ ană Jrai rơbê ta, tơlơi phiăn kơ ta ƀu djơ̆ tui hăng pơsĕ tơlơi phiăn kơ ñu pô ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ta hmâo pô phŭn pô lŏn. Thŭn hơget blan ƀơi, ta ƀuh, ta hmâo, arăng thâo ơi yă ta hmâo dŭm gač, lĕ laih. Anŭn ră anai ta hmư̆ hơnai truh anih ayŏng adơi ta hmâo tơwăl. Lĕ truh ƀơi anih Kampuchia, lĕ ta hmâo tơlơi dưi, lĕ tơpă lĕ anih čar Kampuchia. Tơ anŭn yơh ta hơdră mơ̆ng pă hmâo anai, hơdră mơ̆ng tơpul Yuan, ñu mčŭt mčur, lĕ kiăng ta ană Jrai rơbê ta lĕ hĭ, mơ̆ng tơlơi anŭn, nao hăng lĕ hăng tơlơi plư kơ ñu pô. Ih thâo lŏn čar Kampuchia ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ñu krư̆ mơ̆ng ƀu brơi mơnuih tị nạn, lĕ nạn kơ pơ anŭn ôh. Anŭn anai ră anai hiư̆m pă, ñu hiăp mơthưr hơnai ayŏng adơi ta čang rơmang čơkơlĕ anih Kampuchia. Laih dơ̆ng wơ̆t čar rơngiao kar kaĭ mơ̆n ayŏng adơi ta dŏ pô mă bruă. Đa lĕ pô anai yơh hmâo tơlơi dưi, đa lĕ pô adih hmâo tơlơi dưi. Samơ̆ tơlơi dưi pô anai pô adih ñu hiăp pô kơnuk quốc tế ta ka ƀuh ayŏng adơi. Ră anai kơnơ̆ng ta Yuan pia anŭn pơdah mơ̆ng tơlơi hơdăm, hơgŏm, hơgŏm đôč, ƀu hmâo công khai. Anŭn ta lĕ bruă hơget ñu hơgŏm, bruă hơget ñu pơdăp, bruă anŭn ƀu hmâo công khai, ta ƀuh kơ ană plơi pla, ta ƀuh hơdip kơ ană plơi pla ta. Anŭn anai ih ƀuh laih kơ tơlơi Yuan. Kâo ruai anai lu wơ̆t ayŏng adơi ta, ta ƀu ih ƀuh. Ta ih lăng tŏm klôm tơlơi video kơmơi ră ruai anai. Yuan ñu mrâo krŭ. Thŭn 2004 đôč met wa ayŏng adơi plơi pla. Samơ̆ lĕ ñu hmâo tơpul. Yua hơget lĕ Yuan lĕ biă mă ñu hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi gôp. Samơ̆ ñu hơget hmâo tơlơi truh anŭn. Ñu khăp mă. Ñu ƀiă đôč ñu. Ană Jrai rơbê ta tơlơi krŭ, tơlơi ur krao, tơlơi hŏk kơdŏk mă. Hơdră, ơi yă, ta pơtrŭn mơ̆ng đưm đă hlâo adih ƀă. Thŭn 2001 anŭn. Kâo lĕ pô đuaĭ bruă mơ̆ng, mă mơ̆ng thŭn 2000. Kâo thâo kơ bruă anai. Bruă ur krao. Bruă hlâo kơ anŭn kâo ƀu thâo ôh met wa, kâo pap ñe. Kâo ƀuh mơ̆ tŭ thŭn 2000 anai lĕ. Kâo hmư̆ lĕ kơđi čar kâo tơlơi hŏk tăm kâo hmư̆ arăng ruai djơ̆. Kâo thâo yua kâo pô phŭn pô lŏn. Anŭn anai kâo đuaĭ hyu djăp anih, kâo dŏ plơi pla adih anih lŏn čar tơpơngư adih, kâo đuaĭ bruă. Jing ană Jrai rơbê ta lĕ, tơlơi pơhiăp Jrai ta lĕ ƀôn hơgŭm. Kâo pô djă bruă. Tơm pô kwar kâo hyu. Truh pơ Phú Yên adih kâo nao, ayŏng adơi ah. Anai lĕ truh Dak Lak adih, truh pơ anih Buôn Đôn kâo nao, Plơi Sur kâo nao mơ̆n. Lu anih kâo hyu ayŏng adơi ah. Yua kâo khăp, yua kâo ƀuh kơ tơlơi gêh gal kâo ngă yơh. Kâo ƀu hmâo huĭ tơlơi dleh, tơlơi anŭn, tơlơi arăng čăm ƀing, arăng čăm ƀing laih. Tơlơi arăng krư̆, arăng krư̆ laih. Samơ̆ tơlơi rơngai kâo ka ƀu ƀuh anai. Yua anŭn ta tŭ ngă hiư̆m pă ta mă anai. Ta kiăng tơm klôm kơ ayŏng adơi ta hăp pran anai sui hăng tơlơi pơhiăp. Gum gôp tơlơi pơmĭn. Ta hăng tơlơi mă bruă hăng công khai, ta anăm pơdŏp ôh abih bang. Anai kâo hmư̆ pô adih lĕ pô adih yơh nao, ruă ruai pơ ơi khua mơ̆n. Pô adih, pô adih mơ̆n nao. Ruai ƀơi kơnơ̆ng pô phat kơđi. Samơ̆ pô phat kơđi anai hiư̆m pă, ih ƀuh Yuan. Yuan ñu pơdah đĭ ñu hmâo tổng đài ñu pô, hệ thống ñu pô mơ̆n pơdah đĭ kêu gọi mơ̆ng tổng đài ñu hmư̆, đài Á Châu hmư̆, RI hmư̆, CBC hmư̆. Lu ta hmư̆ yơh. Jrai ta lăng arăng mă ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, kah hăp tâo plĕ mơ̆ ia yơh. Prung leh, prung leh, ƀu hmư̆ sa mơta kơ ƀu yơh. Tơlơi anŭn kâo rơngot tơ ih pih păng. Anŭn yơh bruă sô ñu rơgao leh. Pơ bruă anai hiư̆m pă lăng ta pơdah kơ̆t bruă ta ngă. Anŭn kah thâo yơh ñu thâo. Leh kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơkai kơjăp. Tơlơi tui lĕ, ƀu djơ̆ ta tui yua, khă dah ta lĕ. Ta dŏ pơ čar Mi dih, khă dah mơi dŏ pơ čar Thái Lan anai, ngă khua prŏng kah dih kah anai. Pơ ană ƀôn sang ta, ƀu mŭt ôh, ƀu tui ôh. Leh ta ƀu pơhiăp ôh, hiư̆m pă, ană ƀôn sang ƀu pơhiăp ôh. Ta či hmâo tơlơi tui mơ̆n anai. Ta hmâo tơlơi tui. Tơlơi tui kơ ta pô lĕ yua mơ̆ng ƀôn sang ta pô. Mĕt wa. Pô ƀôn sang mơ̆ tơlơi tui mơ̆ng pă ñu mơ̆, tơlơi ƀôn sang ñu mơ̆ng ñu hmư̆ lĕ ñu ƀuh. Ñu hŏk yơh, ană ƀôn sang hmâo pran, wơ̆t tơlơi djai, wơ̆t tơlơi hơdip či ƀuh yơh. Tui kơ pô hlâo dih. Mă mơ̆ng thŭn 2000, truh thŭn 2001. Arăng lĕ pơ adih pơ anai kơ ƀuh yơh. Wơ̆t tơlơi čăm piêng, arăng krư̆ kơđăl, mơi ƀuh yơh, mơ̆ nao tơlơi djai. Samơ̆ ră anai kơ ƀuh ayŏng adơi ta, dŏ čar Mi, dŏ pơ Thái Lan, dŏ Campuchia, ăt dŏ huĭ djai dŏ mơ̆. Ƀu khĭn pơdah ôh, dah pơdah arăng ngă kơ djai, arăng pơdjai ta kơ mơi anai, ƀuh yơh. Tơlơi anŭn hmâo pha rê ôh, tơlơi pơmĭn ta yơh ta. Mă bruă anŭn, tơlơi anŭn ƀu djơ̆ mă bruă đĭ čar. Anŭn ta kâo lĕ lu wơ̆t tơlơi kâo pơhiăp mĕt wa, kâo pap ñe ta ih hmư̆, kâo hiăp anŭn ƀiă mơnuih đôč hmâo ta anŭn. Dŏ čar Mi huĭ mơ̆. Dŏ pơ Thái Lan huĭ mơ̆, huĭ kơ djai mơ̆. Dŏ pơ Campuchia huĭ kơ djai mơ̆. Ta dŏ mơ̆ng Việt Nam dih kơnuk kơna Yuan kĕ krê ta huĭ. Ñu mă krư̆ ta čăm piêng ta pơdjai ta. Pơ tơbiă čar arăng dŏ ta huĭ ta mơ̆ hiư̆m pă tơlơi krŭ. Anŭn kâo tơña tơ ih ayŏng adơi. Kâo pơmĭn lĕ kâo dŏ pơ rơngiao anai lĕ kơnơ̆ng kâo huĭ kâo soh tơlơi phiăn arăng đôč. Pơ ta hmâo soh tơlơi phiăn kơ̆t ta ngă ta hmâo soh tơlơi phiăn arăng. Ih nao blah čar arăng mơ̆ hă, nao sua lŏn čar arăng mơ̆ hmâo. Ta dŏ čar arăng ta khŏm ruă ruê hăng tơlơi arăng čăm piêng krư̆ ngă sat. Dah rup ta ruă ruê, Yuan pia bằng chứng sống. Leh djăp đài ih phỏng vấn. Leh hrăm ar ih nộp thẳng pơ tòa đại sứ, leh dŏng pơ anih tư pháp Hoa Kỳ dih. Anŭn kah ta pih păng bruă arăng ƀuh, arăng thâo. Anai čô nao čô huĭ, tăp ñu tha leh 70 thŭn leh, 80 thŭn leh dah. Ăt huĭ kơ djai ƀă, ƀu khĭn dah ôh. Anŭn bruă ta dah hơdip la kơ ta ngă ayŏng adơi, mĕt wa. Anŭn anai pih păng ta ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip hlŏng lar ayŏng adơi. Hmâo tơlơi djai sel đôč. Samơ̆ čang čê ta hơdip la kơ ta dưi ngă. Ơi Adai ñu kiăng ta hơdip ta dŏ pơdah kơ bruă ta ngă, ngă hiam. Ñu khăp kơ ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ih brơi brơi, ƀu djơ̆ ih brơi prăk ih thâo khăp ƀôn sang ayŏng adơi, mĕt wa. Ih hmâo pran jua tơlơi mơthưr đĭ, pơdah đĭ arăng ngă sat kơ ană ƀôn sang ih lŏn ala abih. Kơnung djuai djel arăng mă krư̆. Ană mơ̆n abih ană ngă hlŭn Yuan leh. Đa ană Arab Saudi, đa ngă Bình Dương, đa lu lu mơta yơh tơlơi hơdip ƀu hmâo arăng dah. Lŏn hơnai arăng prai tui yơh. Pơtâo, kơyâo arăng mă djel hơnai ñu hyu klơi pơtâo dah hơnai. Djăp plơi djăp anih hyu klơi pơtâo. Pơtâo ñu yua anŭn. Đa hlâo dih ñu mơ̆ng blung ñu mă anŭn, Hoàng Anh Gia Lai ñu mă lĕ đa granit. Ñu sĭ Trung Quốc anŭn, Hoàng Anh Gia Lai ƀuh yơh. Djăp čư̆ abih yơh pơtâo, hăng dlông, tlŏk pơtâo hăng kơtư ƀu tah. Pơtâo đa đu sang, đa đu sang. Ñu phă abih đŭk hăng min abih pơtâo, ƀu ƀuh tah, ƀu hmâo dŏ tah. Ră anai pơtâo krin leh, abih leh. Kơyâo blung hlâo anai kơyâo ñu kơ thak, leh kơyâo anai abih leh ñu mă tlŏk pơtâo dơ̆ng, ñu yua đa phă anŭn, đa granit anŭn. Ñu phă abih leh mơ̆. Leh hơnai dơ̆ng ñu phă abih leh kơ̆t ñu hyu klơi dơ̆ng. Ñu hyu klơi pơtâo mơ̆ng lŏn, yua đa, đa sañ dơ̆ng. Hơnai ñu klơi pơtâo mă đa sañ anŭn abih leh mơ̆ng kơ̆t ñu mă anŭn klơi mă tơl lŏn dơ̆ng. Mơ̆ng kơčư̆ kơčŏng, mơ̆ng kơčŏng čư̆ leh mơ̆ng hơnoh čroh. Ñu mă abih ñu yua đa ba mâo. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh mơ̆ hă tơlơi Yuan ngă. Hơnai ană ƀôn sang ta lui sang lui anŏ, leh anŭn đih pơčư̆, đih tơlơi tlâo kiăng klơi hmâo pơtâo, kiăng sĭ ƀơ̆ng prăk pơtâo mơ̆. Leh Yuan ñu blơi mă anih, Yuan ñu blơi hiư̆m, blơi mă ƀiă đôč. Lăm sơkĭ mia pô ñu lĕ, samơ̆ pih păng prăk kơ hiư̆m pă ƀu truh mia pô. Đa mơ̆n hrơi ih hyu hmâo pơtâo, đa hmâo tlŏk pơtâo. Leh dơ̆ng hơjan čroh tui hiư̆m pă. Hmâo pơdai ană ƀôn sang ta ngă tui, tơkai čư̆. Tăp lăng angin hơjan pŭ thel, hiư̆m pă. Hmâo mơ̆ čư̆ pơgang dơ̆ng. Hmâo mơ̆ pơtâo pơgang brơi ia hơjan anŭn. Ñu čroh abih hmâo pơdai ta. Mơ̆ng anŭn ñu lip pŭ thel. Ñu thut kơ ană ƀôn sang ta. Ƀu hmâo dŏ hơdip ta. Anŭn anai ta lĕ ta pơdăp yơh, pơdăp yơh ta huĭ kơ djai mĕt wa. Ană ƀôn sang ta djai leh ră anai. Ta huĭ kơ ƀu kiăng, ră anai ta ƀu kiăng laih ta ngă mă thŭn 21 yua kơ pơdăp hĭ. Ƀuh sang anŏ Wiam Thom djai, kâo huĭ arăng djai arăng pơdjai kâo mơ̆n anai. Ih ƀuh yơh. Mă mơ̆ng tơlơi kâo hmư̆ anŭn Wiam Thom djai yua. Hlâo dih anŭn djai lĕ, tơlơi tơnap tap anŭn đing arăng djai ăt dŏ. Tơkiă anŭn pơtlon dơ̆ng. Ană gơ̆ Thom dơ̆ng djai tơ mơ̆, ih ƀuh yơh. Ăt dŏ djai sosial đôč. Pơ ta dŏ, pơ ta dŏ hơdip ră anai kơ ta dŏ ngă. Ñu bruă ñu ngă kiăng laih, ơi khua ta ngă kiăng tŭm gưl laih. Tâo gưl hăng ta anai. Tal sa, ih ƀuh Ñuôl, tal dua, Wiam Thom, tal klâo ta anai. Ta anŭn ta ƀu ngă hlơi či ngă kơ ta, ayŏng adơi met wa. Ta ƀu pơdah hlơi či pơdah kơ ta. Yua anŭn tơlơi anai abih bang mơi kiăng tơ ih pơdah. Bruă hơget ih nao, bruă hơget ih dŏ. Ih khŏm hyu pơčrang, Yuan pia hmâo video. Brơi thế giới anai ƀuh, arăng ngă sat. Laih thông tin báo chí ta pô, tŭm ta pô. Ƀu djơ̆ ta nao mă prai lŏn Mi, ƀu djơ̆ soh tơlơi phiăn čar Mi. Yua anŭn tơlơi anai. Tơdah ta lĕ, kâo anai, kâo dŏ čar Thái Lan lĕ, ƀu khĭn dŏ. Ƀu khĭn ngă, huĭ Thái Lan mă, Thái Lan ñu hmâo mă ih ôh. Trường hợp ih dŏ čar ñu anai, ih ngă tơlơi čơt bruă kơđi čar, ih plưh čar ñu anai mă lŏn anai ñu anai ih soh. Tơdah ih mă blơi phao, ih bia pơ čar Thái Lan ih soh. Met wa. Anai ră anai abih bang ih kơ hiăp pơdah đĭ ih hmâo tơlơi soh phiăn, tơlơi phiăn quốc tế ôh. Kăn soh tơlơi phiăn čar Thái lơi. Arăng ngă sat ih, ih đuaĭ kơdŏp ih khŏm lui, ih khŏm công khai thế giới anai ñu thâo. Ih hmâo djă phao kơtuang ôh, ih hmâo ngă kơnơ̆ng gih ră ih, pô pơhiăp ih, Yuan pia bằng chứng sống anŭn. Yuan lĕ anŭn pô pơhiăp Yuan anŭn người thật việc thật anŭn. Anai ră lĕ anŭn pơdah ƀu khĭn pơdah đa lĕ kơnơ̆ng kâo hmâo tơlơi rơngai đôč kâo pơdah. Hơnai tơ kâo pơdah arăng ngă kơ kâo. Hơnai lĕ hơnai arăng lu. Ta hơčâo ta pơdah arăng pơdjai ta ta. Ƀu hmâo pô hlơi ôh pơdjai ôh. Tơlơi pơdjai hmâo mơ̆n lĕ djai hmâo mơ̆n ñu ayŏng adơi. Hlâo arăng čơmă ih, arăng mă hmâo mơ̆n ñu. Arăng tĕ tơlơi soh ih, hơget ih ngă. Ih dŏ riêng Việt Nam ih dŏ pơ anai hơget ih ngă. Anŭn arăng tơña ih. Mơ̆ng blung hiư̆m ƀơi, tơ ih truh čar Thái anai. Mơ̆ng plơi hiư̆m pă, tơ ih truh čar Mi anai yơh. Anai ƀu khĭn pơdah ôh, pơdah pơ abih. Anŭn anai dah tơlơi kâo ruă ruê kâo hiăp mơ̆ ƀing gơ̆ met wa ayŏng adơi ta dŏ čar Mi dih, đa anai črông sai pô anai ta ƀu brơi ôh, ƀu brơi ană ƀôn sang thâo ôh. Lĕ huĭ arăng ngă kơ ta. Ta dŏ bruă kơ ta pô ta ngă laih ta nao pơdah laih dŏ kơ huĭ arăng thâo dơ̆ng mơ̆. Mơ̆ng anŭn lŏn ala, tơpul hmâo pha ria Yuan pia lĕ tui, pap ñe. Anai črê bê ta lĕ tui pơ kơđen tlŏp ƀăng thŭng. Tơlơi anŭn ta kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Ta ngă jing ta ƀuh phŭn khao jing. Ta khŏm pơdah. Đưm đă ră hlâo dơ̆ bruă ñu ƀu hmâo ka ƀu hmâo pơsĕ hiện đại anai. Yua anŭn Wiam Thom kâo đa hyu kơ hmâo ôh jing. Anai hă ƀuh mơ̆ng kơnơ̆ng quốc tế đôč pơdah. Ƀuh. Pơ hă anai tar ƀar mơnuih hă anai ƀing ƀun rin ƀing duñ boh ƀâo hă anai ăt hmâo điện thoại cảm ứng mơ̆n anai. Camera hă quay hă ƀun rin anai ƀun mơ̆n hă anai. Tui phát trực tiếp mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă pơ tar anai ta ƀu kŭt ngă ôh kơ tơlơi anŭn hiư̆m pă. Tŭ djă anai rơnŭk đưm yơh. Tŭ huĭ. Ta huĭ djai pin ta či djai. Ta huĭ tơnap pin ta či tơnap. Ta huĭ ngă hlŭn ta pin ta či ngă hlŭn. Ta tŭ ngă tơnap laih. Ta ngă hlŭn ta laih ayŏng adơi met wa. Anai tơlơi kâo pơdah anai wơ̆t lŏn ayŏng adơi ta dŏ čar Mi, wơ̆t tơlơi met wa ta dŏ čar Thái Lan, wơ̆t Campuchia, wơ̆t pơ Mi dih. Brơi ta thâo mĭn tơlơi anai. Abih bang. Ta khŏm nao pơ anăp ta hmâo sa mơta lĕ. Yua dah ta laih hơdip yua kơ mă bruă kơ ană ƀôn sang. Pơ ta ngă pơkiăng djru bruă ƀôn sang mơ̆ ta ƀu ngă ôh anŭn arăng pơdjai hơdjel ană ƀôn sang ta. Pơ ta ngă khua hlơi ta či pơwê. Ta pơdjai arăng mă hĭ sang anŏ, ta mă hĭ ană, mă hĭ bơnai ta hăng hlơi ta či dŏ. Anŭn ta nao bĕ met wa ayŏng adơi. Wơ̆t kâo hơrih ta nao bĭt, ta hmâo huĭ kơ sa ta kơ ta nao ƀơi kơnưl pơphat kơđi. Laih pơdah abih bang. Ƀu djơ̆ kiăng ih nao rơnŭk thâo ƀu hiện đại anŭn lĕ. Dŏ čar Mi, dŏ čar Prăng, dŏ tar ƀar mơnuih lŏn ala anai, ta tui hiăp bĭt. Mŭt amăng yôm tui mơ̆n. Mŭt grup tui mơ̆n, ta tui họp anai rai črông črai kơ bruă ta. Ƀu djơ̆ kiăng hmâo văn phòng quốc tế ôh, ih tui ngă, ih tui ngă sel, ih pơƀut. Laih dơ̆ng mă hră mơar anai ih tơgơi văn phòng quốc tế. Hơčâo đôč ta kơmpŭ kơ ñu. Ñu thâo tơlơi Mi ta kơ djru, mă bruă kơ ană črê ană ñu ƀu kơƀah ôh ƀu mơnuih tơgơi. Yua ta ƀu ngă ayŏng adơi, ta ƀu thâo kơmpŭ kơ ta. Pô dih lĕ pô dih khua, pô dih kơ pô dih hiam tao. Tơlơi anŭn yơh tơlơi pơprai kơ ta pô met wa. Anŭn mông anai hlâo abih mông ayŏng adơi. Hmâo 14 mơnit laih. Hmâo mơnit mông kơ ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing gum gŏp.